Timor-Leste Police Development Program nafatin iha komitmentu atu apoia asuntu jéneru no mós Planu Asaun Nasionál 1325, kona-ba feto iha pás i seguransa. Pilár tolu ne'ebé mensiona, primeiru kona-ba Planu Asaun Nasionál, hanesan prevensaun violasaun hasoru feto no labarik feto. Segundu, fornesimentu atendimentu ne'ebé esensiál ba vítima violénsia bazeia ba jéneru, no terseiru maka apoiu jurídiku no legál oinsá mak vítima sira bele asesu ba justisa formál. Reprezentante Komandante Jerál PNTL, atuál Komandante Operasaun Nasionál interinu, Superintendente Xefe Justino Menezes, sente orgullu no kontente tanba esforsu tomak husi Gabinete Jéneru no Inkluzaun nian. Durante ne'e, Gabinete Jéneru no Inkluzaun halo ona atividade barak, inklui formasaun no semináriu ba polísia feminina sira. Fatin. Signifika katak kazu ne'e sei rejistu nafatin. Maske ita iha ona, hodi halo prevensaun ba violasaun bazeia ba jéneru, maibé la'o nafatin. Tanba ne'e, iha oportunidade ne'e, husu ba ita-boot sira hotu, ba polísia feminina sira hotu ne'ebé prezente ne'e, orsida sei hala'o, fó matéria kona-ba programa sira, planu sira, atividade sira, karik tenke anota didi'ak, komprende, para la hatene karik bele husu ba imi-nia superiór sira ne'ebé maka sei fó ne'e, fó matéria ne'e, para hatene didi'ak. Wainhira ita-boot sira tun, fó tutan informasaun ida-ne'e ba ita-nia maluk sira seluk. Kazu sira hanesan ne'e, asaun sira ne'ebé maka hanesan krime, sira bele informa ona ba polísia ou ba instituisaun ne'ebé relevante, atende ba justisa nian. Tanba ita hotu hatene katak ita mesak sei labele. Dala ida tan. Tanba saida mak programa ida-ne'e importante, só liuhusi koordenasaun, kooperasaun, servisu hamutuk ho entidades hotu-hotu, instituisaun Estadu ninian hotu-hotu ne'ebé mak pertense, husi ita sira iha ministériu, to'o instituisaun sira seluk, to'o iha suku. Tanba ema sira ne'ebé mak ukun povu ne'e xefe suku, xefe aldeia sira. Às vezes kazu ne'e akontese sira-nia fatin, mas sira la hatene, ne'e krime ka lae. I ida mós hakarak toma atensaun ba ita hotu katak programa ida-ne'e, ita-nia na'i-ulun sira ke hatene muito bem. Hatene muito bem programa ida-ne'e, ne'ebé maka dirijidu husi ita-nia Gabinete Jéneru. Ne'ebé durante tinan, antes 2024 ne'e la'o tiha ona. Planu 2024, mas antes ne'e la'o tiha ona. Famozu tiha ona. Maibé ema sei kestiona. Tanba ne'e, nia objetivu mai ne'e atu liuhusi treinamentu ne'e, koñesimentu ne'e, para ita bele hatene, atu tata informasaun, atu prevene, bele hetan rezultadu ne'ebé pozitivu. Bele redús kazu sira hanesan violénsia bazeia ba jéneru. Ne'e mak importante. Ne'ebé ita hotu hamutuk. Labele ida de'it, depois ne'e katak ida de'it mak halo, ida de'it esforsu. Planu ne'e ida rua ninia ideias, nia esforsu, mas depois de implementa ne'e tenke ema barak. Se implementasaun mak ida de'it ne'e labele atinje nia objetivu. Ne'e mak importante. Tanba ne'e informasaun ne'ebé mak iha, tenke fó tutan nafatin ita-nia maluk sira seluk. Para sira mós bele hatutan nafatin, halo prevensaun. Asaun prevensaun ne'e importante. Ne'ebé Komandu Jerál sente orgullu, ha'u sei fó hatene nafatin ba Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, i ofisiál superiór sira hotu ne'ebé mak iha Komandu Jerál i munisípiu, apoiu 100%. Bainhira ita-boot sira-nia programa ne'e tun to'o ne'ebé, to'o baze, to'o liu, to'o aldeia no bairru sira ne'ebé mak ita-nia komunidade hela ba, imi hakarak halo atividade sosializasaun sira-ne'e, i orientasaun klaru, sira prontu atu apoiu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.